Что касается Лебедя, делать ставку только на одну цель, это его проблемы. Но на сегодня нас его действия и стремление навести мир, то есть принести мир в Чечне, нас устраивает. Мы думаем, что, может быть, с помощью Всевышнего всё-таки мир в Чечне наступит. Будем надеяться. Спасибо. Пожалуйста. Всего доброго. Хьавола, точно. Ахвали, со кхуза хьавола, ас хьан гӀур мегар дуй? Арби, адёл, Ӏадика елаш. Ӏадика Дала йойла, брат, вода. Ца, ас хьан гинде, цунах хьуьйш вар хис. Арби. А? Вара? Знакомый. А? А? Ангар, ангар, хеш ву, ангар, ангар. Слышать дойтур ду шуна, шу ча дай нахал далларш. Ангар, шун дуккха ца йисо шун. Хьо хӀоттор ву хьан ункар. Эти как шашлыков вас там берут. Эй, козлы! Шу дом правительства уже доцуш ду шун, цхьа а хӀума яц шун, шу боьхам шу чухой шун, хӀун деш Ӏаш ю? ГӀазкхиш хьалхара тӀом беш ду шу, уьш уже бахна шун. Шу гезри юй, а, шу ю тӀаьххьара йисан гезри. Шу йоцург вуьш а беш шайн цӀа бахна шун. ДӀахьалаш. ХӀинца шун цӀа догӀуьйтур дац шун, шун лаахь шу хӀинца уже доьлхучера девлла шун. Давай, гур ду вай. Ангар, ангар, хеш ву, ангар, ангар. Слышать дойтур ду шуна, шу ча дай нахал далларш. Ангар, шун дуккха ца йисо шун. Хьо хӀоттор ву хьан ункар. Эти как шашлыков вас там берут. Эй, козлы! Шу дом правительства уже доцуш ду шун, цхьа а хӀума яц шун, шу боьхам шу чухой шун, хӀун деш Ӏаш ю? ГӀазкхиш хьалхара тӀом беш ду шу, уьш уже бахна шун. Шу гезри юй, а, шу ю тӀаьххьара йисан гезри. Шу йоцург вуьш а беш шайн цӀа бахна шун. ДӀахьалаш. ХӀинца шун цӀа догӀуьйтур дац шун, шун лаахь шу хӀинца уже доьлхучера девлла шун. Давай, гур ду вай. Мубаракаш, массо а тайпа гӀирс бар, тӀемалой бар, кху шортта оцу агӀор. ТӀаккха цара динарг хӀун ду? Уьш снять бина и позицеш. Полностью бевдда хьала а баьхкина, со сайн 25 стаг царна оцу позицеш чу гӀо, тхо юха дехьа-сехьа оцу склонашка и пехота а, ата а гӀо.